aklat dito ng Africa, dito sa Chitotolo, Lunda Norte. Chitotolo mining. Ayan, flower, wild na red to, red flower wild. Ayan o. Ito sa garden ko, yan o. Ito may mani ako, mani. O yan, mani. O mani. Mani o, yan o, matanim kong mani. Ayan o. O okra, ayan o, okra. Yan o, okra. Yung pa o, okra. Kabila mani o, mani. Dami akong tanim na mani. Ayun pa o, mani. Yun o, blue ternet. Tanim akong blue ternet. Ayun o, blue ternet. Ayun ang blue ternet o. Ayun o, yan o, blue ternet o. Yan o, kapal na o, dami ng bulaklak. Blue ternet. Yan o, ayun, blue ternet. Yan o, siya kulay lavender. Yan, kulay lavender. Yan o, flower. Yan o, kulay lavender. Yan. Ito sa Africa, Angola. Yan o, ito may talim din akong bagyo beans. Ayan, bagyo beans o. Mga bagyo beans ko. Ayan. Ayan o, dami akong passion fruit. Saging pa ko, saging. Ayan o, mga saging. Yun, mga red banana. Ayan o, red banana. Yung may mga papaya. Yun o.